Mwakiri w'ikigambire kinene aiga Kenya Philemon Morara Apiemi nigasabire serikali enene gukora uburingoria ase chisukuru chionsi komanya ekirenga ky'ogusambwa w'echisukuru kaukwana rituko rĩarera ase esukuru ya sekondari ya Masosa eyayetabo rituko ria igoro ase alikobwatuka amarangeti amo n'ebitambaa byokorarera niga Apiemi asabire aborokiwa koerera emichando yabo gocha ase oboteneneri bw'echisukuru gusonsora amakongo bagwetera umurikito Steven Nyarikembunde na roboti rwa Sinchira yobikirano Ritskeri morioka maega yenyomba yoboraro yabaisike ase skuru ya secondary ya Masosa AIC yogotoke wodi ya Nyamaye bunge ya West Mugirango ya Nyamira koya nigo bono yokoria ekirogo kyoba seneta ase county ya Nyamira umosike Philemon Morara Apiemi Ritskoria rero habwatoko bokonyi bwa marangeti na boige bitambaa byokorarera murenchere yemo yokogendera gosira aboroki wabu batigetu asoboke nduo botindi Erieta ngoro kwa Philemon Morara Apiemi njeno mwenyeji Nyamira county yaga igona igwete obokongwo be skuru yanyorete igoro ekaro umurero osoeta ase dom yabasubati yorende onacha asogo support school because paddings nebintu byonse byarenge ase nyombe yo byayete igona acha asokora na kitora support your school tuareta marangeti and bed seats na ande ase obokongwo obunabole tigangire ribageri gwakera area mpia ito bunache tena Roberto Mutangani agacha support na ande nko wish na ande nko request ababande other leaders toje tora na kitora ko Amarieta Ronkoro kwa James Ogusu omwalimu omutangani bw'esukuru ya AIC Masosa Mixed Secondary School eyego toka Nyamai ya Division Nyamira South Sub-County Nyamira County ntagete koira libageriga koiraneria omweshimiwa Philemon Morara omo advocate asengencho yogotenena na intu chinga kiechi chobokong. My name is Kwambuka Rebecca. I'm a member of the Form 3 class. First of all, let me take this golden opportunity to welcome you into our school. Actually, the misconduct that happened, we are very heartbroken, but we thank you for standing into our side. Omwarimu monene bw'esukuru eyo James Mogusu nigekerekio airaneri mbuya mono ase omosike Philemon Morara Apiemi asesire yo nagotebanga eye nigegochicha munenchere yemo yogototereria keria kyo mubunge West Mugirango omosike Steven Mogaka bwatogete obokonyi muno obwo ase rituko ria igoro ntagete koiraneria omweshimiwa omo advocate Steve Mogaka mbuya mono asengencho nere rituko ria igoro atoreterete marangeti 108 nabo igagatoretera chimatres 104 kaukwanekerekio mosike Philemon Morara Apiemi nigekerekia asabire serikali ya Kenya nemona asegetabo giechisemi gosoa asoboime na kurigereria ebikore byogosamba chisukuru ebyamentekanire bwango iga erio no gotebanga amangana ayo umurero chidomitori chikoye Kenya. I think negento serikali ebwenerete go take very seriously emanyu nkigekogera na ndi nkibwenerete gokorwa ekogera nturo chibuna mangana aba Nairobi 90 bono tokumanya egere tumanye exactly nkikibwenerete gokorwa ekogera abana baito babwenerete ko ba safe ekarabari school. Apiemi nigare kubwatoka SME yiga gochi aborokiwa asa wanafunzi babarayiga bategererete nuko batebiga onye mubwate ni grievances mangana mutegete administration etegerere mubwate prefects administratively enjera nero amangana akaba channeled tigango tutumie chi channel yecho egere communication and understanding between administration na banafunzi nonye skuru yiga ya Masosa yanyorre siro ye binto bakorarera nigekerekio basabire nka skuru yibo igo heganetie esirwe ryo babagachere nyomba yoborarenyi
eyo ya yete nabo igo bono iga still ntobwate challenges muna bono edomu ya yete konye no solar panels chiri gopambwa amache abana bagotumia gochia yete. We are really wishing tware konyora well wishers. Stephen Nyarikembone, Ensoko TV, Masosa, West Mogrango, e county ya Nyamira.